Titte! Titte! Aluu, aluu, aluu. Ima, tammarusukkaluarpunga. Ima, illunnguusiaq qanoq ukartarpa? Ilagallugu. Ui, ilagallugu. Tuavi. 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 Hey! Ta! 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 Sumunnaleraluarpisi? Illunnguusiammukaleraluartoq ila, ila. Suullusi suniarlusi? Illunnguusiammukarlusi. Ippassaq pisuttuarfigisarsi takusartigu. Qaa, qaa, qaa. Qaa. Ila. Ila. Qaa. Ima, pisuttuarfik ila ungasissupilussuugami. Qaa, sumiikkassimi? Aqissikasigut ila malersoratsigu taava, sunamaanna naammattoorip taava aamma, sunamaanna Titte. Ima, sunamaanna. Ima. Oqarpusi pauk pisuttuarsimallusi. Ima, ia, ila, pauk ila pisuttuarti. Ia, taava, sunamaanna, sunamaanna. Ima, ima, pisuttuanngilagut. Ukukasiisallutoqaa samunga pinnguariartuinnarta. Qaa. Qaa. Sallutukkuloqaa. Imaat, naamik nakkutiginerusariaqalerpagut massakkuminngaanniit. Hai, nipaarsaavilluta malitsigit. Qaa, qaa, nipaarsaa. Peqanngillat. Tammarsuaq. Periataarpoq. Sumut periataarpoq? Qanoq oqarpaluttut? Katapa. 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 Tammarlutillu. Tammarlutillu. Tupinnaraluttuaq. Qanoq iliussuugut? Qanoq iliussuugut? Utaqqiniartigit tikiuteqqinnissaanut. Ila. Massakkut nassuiartariaqalerpaat susarnertik. Ila. Taannaqaannissikasuu malersuunnavikka ilaati. Salloqittartaqattaaraatigut una. Qaa utaqqiniartigit sumi taanna utaqqissigit. Maa. Tupinnaraluttuaq. Qanginissinissarparujorujorujuit. Kaa. Aamma Nguujuk. Nguujuk. Nguujuk, haa, Nguujuk. Uanga alumarsuulluta. Ila. Aamma aapinga aattaa. Aajuna aattaa aamma. Sussuarninnguaq tigumiartoq. Maaniinnikuunngilama aataakkut. Imaassinnaavoq aataa maaniissimasoq. Immaqa. Unaarsuaq. Nissi, qivi ulloriaq. Immaqaana inuit ila ulluissanik aallertartut. Ila. Aamma aajuna. Immaqa amerlasoorpassuit maanngaassaaq ila. Una sunarsuaq una? Asukiaq. Attulaariuk. Qa. Illit, illit. Naa, illit, illit. Qa, qa, qa. Kaavitta. Meeqqat tamassi inuulluaritsi, allattoq Pilu Lyberth Maniitsoq. Kissaatigisimavaa Nissiaqqat Isaalikaseqaat. Susoqartoq una? Takusaqaraluarpunga. Illit takuigit? Suna? Nissiaqqat Isaalikaseqaat aappiinnakkit. Utaqqissavagut ullorluunniit nassaaluarutsigu maani utaqqissavagut. Utaqqissavagut. Unnulerpammi. Unnuup oqaluttuussavaatigut tamaavik. Suisi, ima, susuummaarnavi, susunuku, ha? Takuassi. Tassapa. Sunaaffa. Imaattoq. Sunaaffa. Takuassi. Imaattoq. Unaani ila. Suassi una, ila una misissuutsiuk. Imaattoq. Una, imaattoq. Sunaaffa. Sumiinngilaq. Imaattoq. Unaana. Tamartusi. Susugassimi. Misissuatsigu. Ilumut ila, ila, ila. Misissuatsigu. Sungiippunga ila, ila. Ia. Ha? Sunngilagut ila. Naak. Taakku isikassi qungujuttuinnaasallungaaramik. Naak. Taakku. Aami. Juullilerma, amerama, qilanaarma, nissinnamaarma. Juullilerma, amerama, qilanaarma, nissinnamaarma. Igalaali, ikittarput, naneruutit qaammarivissut. Igalaali, ikittarput, naneruutit qaammarivissut. Unnulerma, taarserama, illalerma, nissinnamaarma. Unnulerma, taarserama, illalerma, nissinnamaarma.